Mayané, no sé. Aquí los City Boys, contacto con la naturaleza. Y están con el pelo recién cortadito, ¿eh? Como quien dice. Porque menudas melenas que suelen Mamá, el tener. más majo es este. Dos. ¡Qué majas! La más maja es esta. Pues de pequeña les dábamos biberones. Mira. De pequeñas cuando nacían les dábamos de biberón. La pequeñita, ¿eh? Allí. Dos. Ay, toma, a ti. Nada, Creo que